bikin yang kan buat dua, berarti dua. clear slime. Jadi ini ini kita bakal bikin ini. Bikin juga ya. Jadi kita akan pakai ini. Oke. Asal warna kuning ya. Dan kita ini dapat sendok buat kocok. Asal mau apa? Mau yang gimana dulu? Kakak tunjukin dulu ya. Jadi pertama-tama clear dulu yang Dengan warna blue. clear dulu yang ini. Blue. Ih, nanti dulu kamu harus pilih dulu. Kamu tak salah kan? Nah, yang warna pink, clear dulu yang warna pink. Ini merah atau pink sih? Pink, kemerahan pink. Kain. Dan tolong bukain. Tunggu. Jadi kita pertama-tama ketuangin clear terus lagi. Aku boleh tuangin? Aku boleh tuangin? Oke, mulai. Oke, ini slime birunya udah jadi. Ini tuh banyak udah ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 slime. Jadi ini sebenarnya masih banyak dan kita masih mau nambah dulu. Ini masih ini kayak warna peach gitu hasilnya. Bagus kan? Bagus. Dan ini masukin warna biru karena dia nggak mau pakai itu kan. Tapi aku masukin kok. Nah ini yang hasil dicampurin semuanya hasil clear slime. Ini hasil peach. Ini mana ya? Ini di sini. Ini nanti ya kita